Après 8 jours de mer, on a enfin le plaisir de voir la terre. On est juste au large d'Haïti en ce moment même, on voit les terres qui sont juste derrière moi. On est accompagné par une belle cellule orageuse qui s'est un peu collée sur le relief haïtien. Donc on essaie de slalomer entre les nuages pour continuer notre route sans problème. On est vraiment encerclé là.